Talofa. Ia, ua lava lea musika. Malo le soifua manuia i lenei vaega o le afiafi. Ah, ke fai atu o le toatele, vaai, toatele o le au fia fai maka i au maka. Lele, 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 tagofi fai mai, ah, fai mai le iloa po ai o oi au maka. Ke iloa maka nei, e le maua i nei. O maka nei, e omai ma tagata mai fafo. Ah, lea la, sa ou tago e matuai lau, e le i taitai mai, e le i taitai mai ana faapea ua i i uma, ke iloa ua oo i luga i o le tatou laina maka. Ah, ae ua vaai atu i ai, ah, mole la e faapea au ki le maua ni maka. Ia lea la ua ou tago faaali atu i ai, tutu atu i luma ma au fagu bingo, ioe, tatou talatalanoa i lenei afiafi. Ioe, le i taitai mai le uta maka, ah, ia lea la o le a toe tuu i lalo, ah, le a toe tuu i lalo au maka ia. Ah, a o tama ia, e le maua i Samoa. Ah, tama mai Fiti, ah, tama mai Fiti lea, ah, maka lea na mai mai Fiti. Ioe. Ia, Amerikana, ioe. Ia, e i ai foi maka o le pole i Maku ma le pole i Saute lea ia te au. Ioe. Ia, malo le soifua manuia. O a mai outou i lenei afiafi, ia, talitonu le faamoemoe o lo o tau fai tutusa i tatou i manuia o le tatou Matai Sili. Ia, faafetai ua mafai ona aumai lo outou soifua aulelei, matagofie naua, a, vaavaai i le aka a le maita'i lea o Belinga. A, o le isi mea uma mai Fiti, malo Pali. A, sole, e aua le pisa mai sole se i tape le tatou faili. Ioe. Aka mai le maita'i lea o Belinga. A, tusa, ua aumai, aumai, ua aumai la, tau o le maka lea na ou suesuea atu la e pii le sticker. A, 95 kālā Amerika. Le tau o le maka lea na aumai e Belinga. A, lea na, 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 na momoli mai mo le meaalofa Christmas. A, a e tago la e faaliliu kupe Samoa, ia lona uiga lea maka kota le maka 200 ma ona tupu. A, le maka lea na faatau e le afioga i le faaaloaloga e Matasila i Fiti, a, 199 kālā Fiti. Ioe, e matautia. A, lea la sou tago ae vai le tau fai, le fia fai maka mai, le ai sa'u maka na maua mai a oe Fatuiese Hunt, a, po o si ou cousin. Na o mea alu e leai ni mea sau. Ioe. Malo le soifua manuia. Se ua ou tau musu atu ke aka. O lea ua uma lou lou lavea i lou fiva i le agaga o lou vae. Oi, a, a o lele ua ou faalogo, sole ua ou tau maua le fulu. Nini, Nini, sau sa ofinge mai se ka, sau sa ne mai se ka vai. Ioe, malo le soifua manuia si o tatou atunuu i lenei afiafi. A, o nei, o kele manga e fai ni tatou mea aka nei. Lona uiga e oso lava lau kale, ia ua tapuni foi ma le tatou polokalame. Ioe, e uma loa le tatou, o alu loa ke bingo. Ioe, o alu loa ke bingo. Ia o le tulaga lena. O ka, so le sau lava lau pato ma le vai e kau atu ai le lalolagi o kota e inu o le taxi. Ah. Pei o ku ia magaiaga a le itupa o kiga e tau molipo ai o lako lako alofaga. A o le faamoemoega, maga o aua ne i oko koe malosi. Ioe. Ia, ne i o tatou mamao tele atu. Malo le soifua manuia. Faafeiloai i lenei afiafi o le Blue TV po o le Tautai Ae, ia o nai polokalame i luga o le Radio Samoa. A tautua mai foi nai tamalii o le Ataua ma le toatele, ia, ma nai isi polokalame na mulimuli mai. Seia oo mai i lenei taimi foi o faatulaga, o le mea ua tuai ai se tatou amio. Aua e ua fai si tuai atu o si a tatou amio. Ia, lea alofa mai ia Papalii i le pato. Ah, Papalii Marilyn. Ia, lea foi e molimoli atu alofaaga o le tina le aiga Tanu. Ah, e alofa mai foi ia Papalii i le pato ae molimoli mai ma alofaaga molipo. Kua ou vaai lea se tagata e le alofa mai ia te au ae molimoli mai ona alofaaga i lau pato. Ke vaavaai foi i ai pe a sau i Samoa. Se i mamauaga oe ma Lupe Matina. Oi loa. Ia, o le uiga o lau tala, ne i o tatou maomao tele atu i tua, a, ae faafeiloai i lenei vaega o le afiafi, malo le soifua manuia. Tatou i ai i lenei aso Gafua, tele foi ma le anoanoai nai suiga i lenei foi i le usu i le malama analeila. Ia lea tou te vaavaai mai lava, a, ua fai si matuai mai ma le ma si au pato na mao atu foi i nai fuafuaga si faatau foi a le fanau. Ma mai ua tuai ona faatutu tatou tatou mea foi ia o faalauiloa a le tatou kamupani lagolagosua a le motoka. Ia lea la, ou vaai atu, oso le mea i i, a, ia lea tatou te pesepese atu i lalo o le tatou faleoo na amata mai le tatou mafutaga. Ioe, faapea ea, faapea ea ua sui lava se mea ua tatou talanoa atu ai. A, ia e ala ona tou le iloa mai le faleoo i isi taimi, ona ua faatutu i luga a tatou faalauiloa. Ioe, ae malo le soifua, malo le folau. Ioe, faafeiloai i le mamalu o si o tatou atunuu, po o fea lava le itu o le kelope o e mafuta mai ai. Ia, o Kota lea e talanoa atu nei Samoa i lalo o le faleoo, ia, ma si o tatou atunuu. A faapea foi o lea tatou te mafuta i Samoa nei, ia, o le tulaga lena. Ioe, o le tulaga lena. Malo le soifua manuia. E a mai le amataga o lenei vaiaso. Pinati Williams, malo le soifua manuia. Ioe, Risa, oi sole, ua omai foi i luga lau faatupu faalavelave. Ioe, ae, o au, ua ou tau lavea le fulu. Ioe. A, e tasi lava le mea lea e ave i ai ou mafaufauga. A, aua na matou momoe anapo, a, na o le pato na amata ona taletale. A, i te i la ua tavai au e le pato anapo, ae ou te le iloa aua foi lea ou te moe vaivai i lou fiva. A, lea la ua ou te i ifo ane i le taeao, ua ou tau taletale lava, ua ou tau taletale lava. Ia, ae soia ia, malo le soifua manuia, faatasi mai foi si ou tinā ia Maimoaga Isini, ia lea foi ua mafuta mai ia si ou tuafafine ia Malili, ia mai Amerika. Ioe, Folosaitu, malo le soifua manuia. Ia, o le tulaga lena. Son. Ma se fai. Kua le gafatia le vaisumaria lea le kale lea i ai. Ioe, o le tulaga lena, faamalulu atu i le atunuu. Ia o tatou ia mo mea o e vaevaga e alu alu lava valaau i tua e ligi mai le ki. A, ligi ifo lau ipu ki. A, ae vaai i ligi ane se fagu pinko se toeaina ma se loomatua e inoino ae le ligi ifo se ipu ki. Ioe, o le tulaga lena. O au ua ou tau lavea i le fulu. A, e leai se tau lavea ua ou lavea. Ioe, ae i le agaga lava ia ma le faamoemoe, e le uma lava le fia mafuta i si o tatou atunuu, ne i talitali mai foi i lenei afiafi, ia ae ua leai se tatou evaga. A, ia, faafetai le moatoga o lo o aumai pea lana fesoasoani. Ia, lenei ua mafai ona faaauau ai pea tatou talanoaga faifaipea. Ioe, a, tatou talanoa i mea sasao. E aoga foi le tatou talanoa e iloa mai ai e ana ia, ia tulaga i fesootaiga faaneionapo. Ioe. Tulaga la lea le leva ona so activate ifo le matou bundle o le Wi-Fi. A, fai o le faaletonu o le tulaga i le internet. A o lea ua toeitiiti afa itula o faatalitali le taimi e activate mai ai le matou bundle. A, le Digicel. Ioe. E ese, e ese nei ituaiga auaunaga faapenei. Ioe. Ou te iloa ana faapea e lelei le faatinoga a i latou o lo o galulue, a, atonu lava ailoga i ai se mea e upuia ai ia tulaga i ia foi nei i auaunaga. A o le mea lea e tupu, sole, matautia. Ese le matautia. Le faauu, a, ia, na fesootai mai ia si ou tinā ia, a, na tuua si o tatou atunuu tea nei. Ia Tahei Sua. A, ona o le tulaga pisi faalavelave na malaga mai ai. Fai mai Kota, lea la a tuu ou mitiafu ia na matou mai ma matou, lea na omai ma latou i le latou malaga. Ona e vave ona toe foi. Lea la a tuu i se isi i o i le malae vaalele ou te alu atu e piki ai. Toeitiiti leai se isi o le malae vaalele, ou te iloa e a na tau tatala ipo o faletaele la i o i le malae vaalele, a, e fai ipo, e fai ifo lava, e, faamolemole, e mafai ona tuu atu i i ia mitiafu ia o si tama lea o Kota, a, ia Mau, Mau Hunt. Ae ona ua le maua mai se taimi, a o le taimi tonu lava ua ou mai i le Aso Toonai. Ioe, ua ou fiva ai lou vae. Mai ona ou alu i le airport e piki mai ou mitiafu sa omai ma si vaega. Ioe, o le mea lena lea e tele ai ota mitiafu ma ota lavalava. A, e o mai tagata ma lau mai. A, ia, e ave sese la e isi tagata. A, e ave sese la e le au fia maumea. A, le au fia, le au fia milionea ogeogea lele i ai nei. A, e ave sese, e tiga ona ta fai atu o meaalofa na omai ma nai tagata. Ae latou te ave sese ai i le upu foi lea o le fia faimea. Ia o fea le mea o uviga atu ai i luga o tatou polokalame o ke manao ni mitiafu, o ke manao ni lavalava. A lea e i ai matou lavalava. Ae le uma, ae le uma le agaga o le sagisagi i le fiafia ma le alofa. O tulaga na. Ioe. O faamanuiaga ia ua maua e si o matou aiga, si ou aiga, si o aiga laitiiti, au tina o le aiga ma si a ma fanau. E le i tupu muamua. Ioe. Ma o le tulaga lava lena e lagona ai le fiafia. Ae e ave sese i latou foi nei e ita, ua avea le tulaga i le ita, ua avea le tulaga o le loto tiga ma auupega e lalafo ai upu foi nei fai mai ta te fia fai mea, ta te mativa. Lea ua ou fai atu, ou te le manao i le upu lea o le mativa, ae ta te manao i le upu lea o le lima vaivai. Ioe. Ae o le uiga o lau tala, ae a faapea e tele ni ou tamaoaiga, ua e mafai ona e alu e te faasoa atu i nisi e lima vaivai. Ailoga, ailoga, ailoga lava o e faia lena mea. Aisea la le mea e le na tiga fua lou loto i le tulaga i le oo mai o se tagata ma aumai ni oka mitiafu aulelei. Ia vaai atu au ou te le nofo i Amerika, ae ou te ofo atu i le Washington DC. Ioe. Mata mo mea o matatioata eseese aulelei. E tiga foi na silafia e le atunuu. Ai a la koe vaai mai, talofa Malili, ka fai si o tuafafine. Ia ai ua toa i taunuu i fanua ia le tama o le aiga, ia ae ma te le i feiloai. Ioe. Le uiga o lau tala, ai ua, a faapea e tele lou tamaoaiga o oe lea e te tautala le mafaufau ma e faaleaga, ona e faaaoga laia o le tiga o lou loto e faasau ai se auupega malosi o lou upu vale ma lou le mafaufau, ia, o se tulaga e le lelei. A na faapea la e te amio pei o au, a na faapea e te amio pei o au, lau tala moni lava. Ia leaga na oo mai foi lava le le mafaufau i le alii lea o Andrew Mowat. Le isi lena na oo mai le le mafaufau ma lalau mai lou mativa, lou fia fai mea. Ia, la e faafofoga le Atua. Leai ma se taimi na ou faapea atu ai i luga, faamolemole, a e sau, oe lea e te sau mai fafo, sau ma aumai saka ni oka ofu, ua leai ni oka lavalava, leai. O le alofa tulai o le atunuu. Ioe, o le alofa foai. Ma e le iloa e le lima kamakau, e le iloa e le lima agavale le mea la e fai e le isi lima. Ioe, aua, aua ne i iloa. A ua alu alu la e sau oe lea le ulupoo lea ma le tou vaega le au loko leaga. Oe lea Andrew Mowat. Ua alu alu se vaitaimi e sau. Ailoga o e sau ma ni mea e tufa i lou aiga. Ailoga o e sau ma ni tamaoaiga e foi nei e faasoasoa i nisi o ou aiga. Ailoga. Ae aisea la le mea e le na tautala fua lou gutu ma outou uma lea e faia le galuega lea. Ioe. Mo outou uma lea e faia le mea lea. E tou te vaai mai loa ua atinae se aiga o lea. Ua lelei se mea e maua e lea. A o le mea moni, lea la ou taua atua. O le mea moni, e tausolomua ai totonu o lo ta aiga, o i ina e toe mama ai le mea. Ioe. O i ina le toe oti ai le mea. Na te i a la ia, talofa Tuivasa, talofa e si ou tama. Ioe. O ke faaigoa atu Tuivasa o lou tama ma lou tiga. Leaga e i ai le taimi e leo faatiga ai Tuivasa. E i ai le taimi e leo ai foi faatama. Mea na o ke faaigoaga o foi nei o mama and papa. Ioe. Ae a faapea e mu lou loto foi lea i se gaioiga a le atunuu, ma le atunuu uma e omai agalelei i si ou tamai aiga, sau oe e fai se mea lelei mo lou aiga. Sau, o le a le mea e te ita ai fua, ni au tupe. Ioe, sou tamaoaiga lea, o le mea lea e i ai, tagata malaga uma lava mai fafo, e tiga na omai e asi nai o latou aiga i Samoa nei, e faaavanoa lava se pito o se ato pau. Ia, ou te le tolaulaua outou, ae ua silafia e le Atua. E faavanoa se pito toeitiiti o le afa o se isi ato pau, e tuu mai ai se mea makaita. Ka te te i le valaau mai sau, sau nei tatou feiloai a Kalatu. Oka, tago la oe e fai se mea mo lou aiga. Tago e fai. A, a tiga lou loto i le omai o tagata ma lau mai ofu lau mai mea uma mo le atinae o lou aiga. Tago e fai i isi ou aiga. A, tago e vaai tagata lima vaivai, ou te le faaaogaina le upu o le mativa. Tago e vaai nai tagata lima vaivai pe e te masani pe e te le masani ai, alofa la i ai. Na e vaai la ia le le, ia, na e vaai la ia le i ai le sua o faamanuiaga a le Atua e mulimuli mai. Ioe, o le tulaga lena. E lagona lava lota faanoanoa foi lele e taumafai atu loa ua sau le agalelei mai ka ita. Soli ta te tei i le lelea ifo i luga o lota ata. Ta te tei i le faaleaga ane o ta ita. A, a o le mea moni lava lea o le a ou taua atua, e leai lava se mea pito sili ona muamua amata mai le faaleagaina o ta ita, o totonu lava o lota aiga. O totonu o lota aiga. Faapea nofonofo ia, faapea nofonofo Angelu ona iloa le talaaga o lota aiga, o lota ita tupuaga. Ma o lea o le a ou taua atua, aua o au le isi tagata e, na taua foi e le tofa i le Vaimalae ia Asiata i le polokalame o le vaiaso na tea nei. A, o au le isi tagata na matuai aafia lou aiga, o si ou toalua, o si a ma fanau i luga o upega tafailagi, ua aumai matou ata faatutu mai i luma foi lele ae tusi ai upu sa. A, palauvale le mafaufau. Ioe. Ia, ae ua pei o se mea masani ia matou. Pei foi lele o se mea masani o aso uma. Ua le o toe ila ai le tino. O le uiga la o lau tala, ou te auai i le manatu o Asiata ma nisi o le aufai polokalame, o totonu lava o lota aiga e amata mai le faaleagaina o ta ita. Aua foi e leai ma se isi na te silafia sa pe na te silafia loka tupuaga. Leai ma se isi e iloa le mea loka, le, le, po o ai oka matua moni, a o ai foi loka aiga moni. A, ae ua ou talanoa i le upu lea lalafo soo. A, le lalafo soo. A, ma loke ai fua lou faaiu o le hunt. Ioe. O mea nei, lau moni ia, faatulou ai le i si ou tuafafine foi ia Malili le mafuta mai luga i, o se tuafafine ia te au, le mafuta mai luga o lau polokalame. A, ia ma si ou uso ia, ia, ia Tuki, le mafuta mai mo tele Salafai. O mea nei, na o totonu o loka aiga i loa, e lau ke iloaga. A, le va apiapi lea o loka aiga o lakou lau ke iloaga. A, ae oso mai loa i se faaleaga a se isi tagata e ese mai, e le aiga ia ka ita, no ka iloa loa laia. Taga tago lava o le tagata o loka aiga omiomi le meli, meli agai o faaleaga o le a, o le alii na e le o se a. A ua uma ona fai atu lau tala. A, pe ou te alu i le lagi e leai so'u faaiu, e le faasaā au e le Atua i le lagi. Ioe. A o le fesili, a, a o le fesili, o le a lau feau? O le a lau oe pisinisi? O le a lau feau e ke tautala ai fua lou gutu i mea e patino i lou tagata ma lou aiga? A, a toe lafo atu e tagata o loka aiga. A, talofa lau Afioga i le Faaaloaloga Lupe Matasila, ia e le i malosi lelei si ou uso, talofa i si ou uso matua. Ioe. Ia e oo i se faamatalaga a Lupe Matasila. Ia, ou te le iloa po o le a lau pisinisi e te tautala ai fua. A toe tusi atu nisi o loka aiga ia te oe ma lau atu le gasu, na e fai la i ai. A, e le tele lou fatu pei o mau. Tago la oe e fai i luga e faaaoga ai lau itulau. Ioe. Tago oe e fai i luga. Le tupu fia le ataua, talofa e. Malo, malo foi si ou uso ia Taatiti Livi. Malo le soifua manuia Taatiti. Ioe. Tusi tagata o le matou aiga na e tusi atu mea faapena ia te oe. Na e tago le fai ai. A tele la lou fatu pei o mau, tago la oe e fai i luga. Ae aua ne i faaseseina mai fua oe ia i, a, ia, le uiga o lau tala i lenei afiafi, ia, se i tau taofiofi i lalo le tau faaleaga, se i tau taofiofi i lalo mo le, mo le, mo le ola le mafaufau i tamaliiaga o tagata. Ioe, Le uiga o lau tala le fai atu, oka ua saoasaoa. Ioe, o lenei na palu mai lava matou ma lou aiga ma ma fanau faasapasui i le la 2 tausaga talu ai, o lenei lava e fai lava. Faapea o vaai mai o ka vaivai e. Ua pei lava o le ua o le gamu le mea lena. A ta moe lava e leai se tuligamu i le po atoa, tai pei lava le maini na o mea e pule saoloto gamu i lota tino i le po atoa. Ioe. E le maimaua i ai se taimi, ae ua na o se tuualalo. Ioe. Outou foi o aiga ia e i ai le tulaga o le agaga e faapea, aisea lava? Aisea lava? Faapea e o ou nofo i ina i le tatou aiga la, o le a lava le mea, lea ua ou usitai au ia i le tala a le Atua. Ioe. Fai mai e a le Atua i le tusitusiga a le Tusi Paia, e tuua e le tane lona tama ma lona tina, ae agai e faatasi ma lana ava. O le a lava la le mea o le a? Atinae, tatou fusu i le atinae o tatou aiga, tatou fusu i le ave o tatou fanau i le aoga. A mafai e le tagata na ave lana fanau i le aoga, a mafai e le tagata na lelei aoga a lana fanau, o le tali lena e te tali atu ai i le isi tagata soifua. Ae aua le maaimaua fua lou taimi e te faaleaga ai fua ta ita ia ma lota aiga. Mea lena tatou te finau ai i le taimi nei. Ia lelei le mea e aiai ai lau fanau. Ia lelei se togafai e tua i ai lau fanau. Ia lelei na toto se meaai aua lau fanau. O le molimau ola lena o se aiga e faamanuia i ai le Atua. Ma ia e iloa pe toafia ni tagata e alolofa ia te oe ma lou aiga. Lau tala moni le fai atu i le taimi nei. E oo mai le aso, o lo o faaauau pea malaga mai a tagata, a le suea au le moatoga, aua foi e iloa au i tai le moatoga. Ka te te i fesootai mai o si ou uso matua foi ia Lupematasila, lea tamalii fai pisinisi. Ioe. Ae aumai ni meaalofa, o ni lavalava a si a ma fanau. Ae le o ni tagata matou te aiga i ai. E le o ni ota aiga. Ae aisea lava ua fai ai? Tatou taumafai, tatou amata lenei tausaga i se suiga fou. Aua le foliga e akaaka mai ae gagaū mai o lota tua ae velo le mea maai ia taita. Lau ia lea tuualalo, faatuagane ia te outou tuafafine, faauso ia te outou o uso. Sa'u lea tuualalo. Tatou faia se faataitaiga lelei e nai a tatou fanau. Tuu ia mo le uluulu falesolo, aua o le mea lea e liga tupu le suegatala. Mea le manaia ai foi atunuu i fafo. Seasea vaai atu ua ulu lea palagi i le fale o lea palagi. Seasea vaai atu ua ulu se mea uli i se fale o lea mea uli. Fai ni suegatala. Nofo lava le tagata i totonu o lona fale. Fai le atinae o lona aiga. Tatou fusu le tausaga lenei ave tatou fanau i le aoga. A mafai na e faaaoga lau fanau ma faauma aoga a lau fanau, o le viiga e foi i le Atua. Ia, faafetai foi aumai ia se tamalii fai pisinisi ma si ona faletua foi. E le selu i se uso matua ia, ua uma ona osi le matou feagaiga ma Lupematasila ma si ona faletua ia Fuimaono. E le o toe tauesea au i Kalimotoga. Ioe. O ai ea lenei faatauvaa ua manatu mai ai, ona ou toe nofo lea ma ou mafaufau, o tagata nei na tapena i le Atua. Ioe. Faatoa ou iloa ai Fiti le Maoga ma Lupematasila i Fiti, i lana musumusu mai ia te au. Mau, na la talanoa ma si ona faletua, ua alolofa mai ia te au i le la tausaga, le faiga o au, le babakiuga o au e tagata, featofai solo. Pau lea o se auala, o le la tagofi aumai au e faatafao i le aso fiafia o se tasi o le fanau. Le faapoipoga a sia la, si ona afafine na fai Fiti. Lea na ave i maau. Ia, ua nofonofo ea se isi, tulou lava le paia o le tatou mafutaga i uo ma paaga. O le tulaga lena. Faafetai lava Lupematasila i le faaauauina o le tatou mafutaga, e le gata i le tatou sootaga faaleaiga ua uma ona osia i luma o le Atua. a o lo o faaauau le lua agalelei. Ma outou uma lava tou te agalelei so o se taimi. Faafetai Moatoga i le tatou auaunaga faifaipea, lea ua mafai ona faatino atu ai tatou polokalame. Aua ne i galo, ia, afe le moatoga. Leai lava se aoga e tatou te pisa ai i le moatoga, moatoga, ae ke le i afe ke vaavaai. Afe fai sau faatau le moatoga i tulaga e le gata o oloa meafale o lo o fausia i Samoa nei, i le quality, le maualuga o le quality. Ae o le tulaga i meafale e mafai ona aumai foi mai atunuu mamao, o lo o faatauina i le tatou moatoga. Ioe, o le tulaga lena, tulaga i auaunaga i masini ma loli, aua ia tanuina o fanua fou, faatoaina o fanua fou, o maota ma laoa, ia, le avanoa lelei lenei. O se poloketi foi mo le faamati, ia, le avanoa tatou masini ma loli, ia, aemaise auaunaga eseese e pei ona i ai le tatou faletalimalo. A fia fai sau booking, fesootai le 2701 telefoni, 2701, pe te fesootai sao lava i le Facebook Messenger a le tatou Moatoga Hotel. Manatua, e eseese itulau ia le Moatoga. O le Moatoga Hotel e te fesootai ai mo le tulaga i e tatou faletalimalo. A o le Moatoga Furnitures, e te fesootai i tulaga i meafale, ia ma e faafesili i tulaga i masini ma mea faapena. Ioe, tapenaga mo le faamati, afe le Moatoga. Tulaga i faapitoa, na valaau mai nisi i le vaiaso talu ai. I le afiafi o le Aso Toonai, mo ni seki nofoa o falesa. La e faagasolo le polokalame. La e faagasolo le faapitoa lea mo le tausaga lenei. 20% deposit, 25% deposit. Ia, fau lau seki, momoli atu i le tou falesa. Faaaoga ae 3 tausaga e togitogi ai le paleni lea e totoe 75%. E aunoa ma se tului, ioe, ma vai faamama avega. Ia o le tulaga lena. O le a tatou faagasolo i nisi o vaega, ae ou te le i alu le bingo, lua au fagu bingo. E alu uma le lua lea, ne i faapea lava, tu, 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 tu. Ioe. A laki lau pepa, a laki lau pepa, e leai lava ma se mea vatua ma se isi. Ia ngā ua ngā ua e ki ngā inga au e le bingo. Ia ua e nganga whai mai a, tango ifo i le P3, P3. Ngā ko vai o ka bingo. Bingo! Bingo! Ioe. Ngō mai le si, ngō mai le si kalapu ngā whawhawhine. Wha mai o ke alu aku e lau le bingo. O whai aku, e le kau ai mai ai au i o. Ae whai mai maki aku malupe matasila e lau le bingo. Whapea, sorry. O ma ua alii, o le numera le moatoga le fesootai mai, le i ai nisi o loo, o le mo le faletalimalo 2701 mo le faletalimalo, ia po lana Facebook Messenger o le Moatoga Hotel, e ke tusi sao ai le Messenger e tali mai foi. A o le tatou auaunaga i le Moatoga Furnitures, 31898, 31898, ia, ona faasootai la ia. Ia, e te fesootai, fesootai mai, a faapea foi e te fia faasootai mai, ona e tago la ia o outou ia manao i seki nofoa i luga i lolo i luga o le tatou Facebook. E ke tago au mai lalo le seki nofoa lena, ona e tago la ia e send mai e kia. Ioe, ia ou fesootai la ia lea, a leai, ia fesootai sao ai tai, ona fai mai la ia o le tau. La e mafai ona totogi online, la foi e mafai ona togitogi, seia maea lelei ona totogi, ona ready loa la ia o lau seki e momoli ai. Ioe, ia faapea e, vaai, o isi e fesili mai, e faapea e o kākou e keli ni tatou tupe, kākou te togitogi e 3 lava pe 2 pe i mea ni motu le seki nofoa o le fale o le toeaina ma le loomatua. Faapena le mea lea na fai i le tausaga na tea. Lea ua tofu seki nofoa uma ai le tele o maota ma laoa mai le moatoga. Ioe. Ia, ioe, faalagilagi ua sui lo ka leo. E, ua taogo ka leo faafafine. Ioe, a o le tulaga lena. Faafesootai le tatou moatoga, ia ona maua la ia lea. Faafesootai mai Malia Ulugia, faafesootai mai i lau messenger i tulaga i taavale totogi. Lea e i ai lava le tatou auaunaga ma nai kamupani o lo o i ai taavale totogi. Ae, O nai vaega la tatou talatalanoa i le afiafi nei, e muamua lava ona tatou talanoa i le tulaga i le tatou lulu. Tulaga i le tatou lulu mo le sailiga o le amiotonu. Ioe, sailiga o le amiotonu. O le aso, lea na ou alu ai ave i totonu le vaega tupe ma tusi lulu sa faapea ona totogi mai e le atunuu ia te au. Ioe. Ia, o le aso la lea sa faapea ona ou oo ai i le Komiti ma momoli aloaia. Faamolemole outou ia sa faasootai mai outou lulu, manu o maua se avanoa. Faamolemole, afai ua i ai se isi a tatou sui ua faatau ai sau tusi lulu, ae ua galo ia te oe lea sa ta tuutala e faatau mai ia te au lau lulu ma ua uma ona ou aveesea le tusi, ona vave toe logo mai lea o au. O le toatele o le atunuu lea e mananao i tusi lulu. Ioe. O le tulaga i a outou tickets, lea ua ou tago aveese foi ia tickets mai totonu o le tusi, lea ua toe momoli tusi ma ave ma tupe. Ioe. Lea ua toe momoli tusi ave ma tupe. Ioe. Ia, o le tulaga, faamolemole, se i outou tagatagai ifo, po o ai se isi e, ne i te i ua avea le tulaga lea ona outou masalosalo lea faapea, lele lava e fau ia te au kou tickets. Nini sa mai le ato lulu lea. Ioe. Lenei lava e fau fau sasaga ia te au kou tickets. Ae a i ai lava se isi o lou aiga, oe lea ua maea ona totogi mai, ma kou vaai i le ato lenei. A oso le tagata ma le ato lenei, e alu atu faatau ana pasi e 6, ma ana loli, ma ana vaafi. Ioe. Ia. Vaai, ua uma, uma ona ou tago faavasega uma le mea. Ma tusi ai i luga igoa. Lea la ua ave a tatou tusi lulu, ave ma le seleni, a o tickets ia sa i totonu o tusi lulu, vaai, o te tuua uma i te au tusi nei. Ola le fau le i. O tago lea tusi ai i luga lou suafa, o lou address. Ae a faapea e i ai se isi o lou aiga i Samoa nei e te manao e momoli ai au tickets, ona fai lea e faafesootai mai au. Ioe. Ia pe ke fesootai mai foi, ma aumai le numera o le telefoni, ou te tago fesootai e ave ai au tickets, e faigofie ai lena. Aua ne i o tatou femateai i le mea lea. Aua foi ne i o tatou seetia i ni faamatalaga. Ia, Risa, Risa Poto, lele ai, lele au ua matua mafaga i totonu i au. Ioe. Aua ne i o tatou femateai. E ke taumatematea loa au, i le tulaga tatou lulu. Ia, e leai la se uiga e faaumi ai fua le tatou mafutaga. Pe a faapea o lea e te taumatea au. A lea ua ou faailoa atu i le aso, lea ua uma ona ou momolia i totonu o le Komiti le vaega seleni ma le aofai o tusi, ae ese ai tusi ia e totoe, laitiiti lava tusi ia e totoe, o lea e faatali seleni e aumai, ona momoli lea i totonu. Seiloga e oo mai le seleni, o tago tuufaatasi, aveese au ticket, ia ona momoli loa lea i totonu. Ioe, a o le tulaga lena. Aua ne i o tatou femateai. Aua ne i outou faaseseina, aua ne i faaseseina outou i faamatalaga a le la itu. Ona avea laia ma mea foi lea pei ua outou taumakemake ai i faatinoga o le latou foi matafaioi. Na ala foi ona avatu le fesoasoani foi i le sailiga o le amiotonu i le lulu. Tai laia lea o le tatou Komiti, po ua oo atu lau tusi sa totogi e te au. Ia ona tali manino ifo laia o le Komiti. Ioe, tali manino ifo laia o le Komiti. Ae e te vili loa, ia ona iloa laia lea, ia, e te le o faatuatuaina sa ta tautua. Ia, o ai a koe, o ai a koe fia, o ai a koe fia lima leaga ia mea ua iloa uma ka ita i le lalolagi. O le taimi a ka te sese ai, o le taimi o papakio ai ka ita i le lalolagi. O le tulaga lena le atunuu pele, aua ne i o tatou femateai. A ua tatou omai loa e saili le amiotonu, tatou galulue, tatou galulue i ai. A faapea ua aumai lau faatuatuaga ia te au e totogi mai ai lau lulu, e tutusa le lulu lea e totogi ia te au ma le lulu na e totogi i nisi o tamalii, o uso, o tuafafine, i itu eseese o le lalolagi. Ia, e oo uma mai lava tupe i Samoa nei. Ia, o le mea lena, a faapea lea na totogi, lea sa faatonu sau tusi ia te au, ia faamolemole, a faapea o la ua faatau lau tusi i se isi vaega o le tatou aufaigaluega o lo o i ai tusi lulu, ia ona vave logo mai laia o au, ae se i ou tago e faatau ese le tusi i se isi tagata o matautia le oso a le NPF lea na oso ai. Ioe. Manatua e 43 miliona fai o le tupe faaagaaga mo le 4% lea mo le aufaisaofaga uma lava a le NPF. Le vaiaso muamua, lea ua alu i tua le 32, a, 32 miliona. Ua vaai i le manaomia. A, talosia o lenei tupe tele ua alu i tua, a, o se tupe aua le ae o aoga, fesoasoani tele mo le ae o aoga. A, ia, si o tatou vaai i le toe ae o aoga i le lolofi atu o alo ma fanau, e piki a latou result, ae o atu ua le maua. A, e le o mafai ona faamatuu ifo i ai, ona o le tulaga, a, o le tulaga le lelei, a, pe o le tulaga foi lea o le le i totogiina mai o le pili o suega mai le tausaga na tea nei. A, tele le faatamala o matua, tele le faatamala o matua. Ia, faafetai lea na maua se faamatalaga, lea na fesoasoani foi ai ia fono faavae i poloketi, se i vaai ai, se o tamaitiiti i le aoga ke lagona lelei, talofa e si ou tama, talofa e si ou tina. Lea ua ou sau i le aoga, sau si ou tama momoli mai au i le aoga, la la alu e faala lenei aso atoa. La la alu e milomilo solo le ua, tulou, a ma tuufalo oo ai i tua o faletaele o aiga o tuufalo ai pe le o talotalo mai se pasese. Talofa e si ou tama, lea ua ou sau i le aoga, la ua alu i uta i le maumaga. La ua alu si ou tina e fai figota i gatai le sami. La ua alu e fai fugafuga. A o lea ua tele fugafuga i uka. Ua tau leai ni fugafuga o nonofo i le sami, na o fugafuga ua tele i uka fugafuga ia ua i ai. Ioe. E alu lou atalii po o lou afafine, a o la e i ai le agaga. A, ia, ae a faapea ua maua se fesoasoani mai Fono Faavae, ia o se tulaga lelei. Ae i lou talitonuga, tatou finau muamua tatou matua. Tatou finau muamua tatou matua. E fou nei ia mea o sikolasipi ma nei mea o, a, o faamoemoe e totogi mai e ai ma ai le pili o loka aoga. Ioe, a o le tulaga lena. Ia, a fia, o ia Uila Taulolo, ia fesootai mai i tua o lau messenger pe a uma le polokalame faamolemole lava, pe a manaomia sau tusi lulu. E le o toe tele ni tusi lulu o totoe. A o le tulaga lena. A, la aso sa ou vaai e fai pāi'a a si ou tama, ioe, matou o i uka i le maumaga i Aleisa, Aso Faraile, Aso Toonai matou momoe i uka i le maumaga, toe omai, a, ou te vaai ai si ou tama i le gaugau, a, fai lata aoga, matou aoga o au ma lou toafilemu ma lou uso. Ia o le agaga foi lena, leaga o le mea sa ou vaai ai, lea foi la ua ou matua ifo, fai lau fanau, lea foi ou te faaauaua, a, lea foi ou te faaauaua, a, lou ola finau ia fai aoga a si au fanau. Aua ne i o tatou mafaufau aua e i ai le isi ituaiga matua lea e tupu ai le mea lea. Afai a o lona olaga o le faatauga mo mea o mo mea o mea ia i ka le taulaga, a pulu taele, a se vai pulu taele ua matua le ila ai o ka pulu taliga. A lea foi la manao e folo atu e malaga fanau. O le a se suiga o le lumanai o lou aiga e te gaugau i ai? Taumafai e sui. Afai o lau galuega lea o lo o fai, taumafai la e lelei le tupe maua, ave lau fanau i le aoga. Faaaoga tupe o lau pisinisi lea, ave ai lau fanau i le aoga. Ina ia sui se lumanai, sui se alafua e ola ai lau fanau. Ae aua e te manao e mulimuli atu foi ma lau fanau i le faatauga o pulu taele, e le se tulaga lelei. A, e atagia i ina, e le o laalaa i luma le olaga. Ioe, ua uma ona fai lau, lau tala i lau fanau. Ioe, ua uma ona fai lau faamatalaga i lau fanau. A, a lea ma taumafai e ave outou i le aoga, e le o i ai lava sou mafaufau faapea atu i lou atalii, a e matua faaauau e oe lou sau e fealuai i taxi. Leai, leai. A, sui se galuega, fai lelei se lumanai, a, faataatia lelei se lumanai mo latou. Ma te, ma te le manao ma lou toalua e toe omai o e saofai faapau le toto mo e faatau. Leai. Ua lava maua e faia le mea lena i le taimi lenei, ina ia faatulaga ai lo latou lumanai manuia. Ioe. Ua lava maua e mu ma lima i le faapauga o le toto. Ua lava au ou te faala ma ou faatimu i lou alu ou te faigaluega i le taxi e sue tupe mo le aiga. Ioe. Ae a manuia o latou aoga, sui se galuega. maua se galuega lelei, o le suiga lena o le lumanai o le aiga. Ma e atagia ai le alualu i luma o se aiga. Ia faapena foi la ona matutua ifo fai a latou fanau, aoao foi i latou fanau le mea lea. Ae aua le ola mai lava ma omai tatou tatou te oo uma i le faapauga o le koko. Leai, e le manaia. Ioe. O le koko ia o le mea e koma mai ai pe a ua leai ni galuega, malolo mai galuega. Ioe, a o le tulaga lena. Ia, le isi vaega tatou te faasoa ai, sole, e o atu ane i le faleaiga e faatau sina meaai foi lale se i vasai ai le aso. Oi, fai le feoai mai a le au maitai e leai ni latou mea o ni tainamu foi na i luga o latou ulu. A o le galuega lea sa masani ona asiasi ai le soifua maloloina. Leaga e i ai mea na tutupu. Ioe. La e tilotilo atu le tagata i lana meaai la e ai, la e ma le manatu. La e tilotilo ma le manatu o se loi le sole a le utu. A ua utu oka pe ni size 2. Ioe. Faamolemole, faleaiga, po o le a lava le ituaiga faleaiga. Faleaiga vela, faleaiga maka, faleaiga e faa-halfway foi lele. Faa-halfway moon. Ioe. Fai ni tatou hairnet. Aua le ave ifo lou pulou. Tulou. Aua le ave ifo lou pulou, aemaise lava le itupa o tamaitai. Aua le ave ifo lou pulou na togi ai faapea i luga. E sala fai e alii ia aua e pupuu ulu. A o outou, le omai tou laulu i fai mai mo mea o tou tail root i le pito lea. Le fai foi tou pulou na fai le tou taamiloga i. Ia, o se tulaga le lelei le maua ni utu i totonu o meaai. E le matagofie. Leaga o mea ia na tutupu, lea na lea na faavae Tulafono, ia mama ona tapena tulaga i taumafataga. Ia ma so o se fale aiga lava. Ia, e le masani o ai McDonald. Alanga ke pasi, alanga ka pasi, nga olo ka faasisila. So ka vai aku la e peko mai le aufaigaluega na o pulou ai le ngira ko hairnet. Tatau na fai hairnet. Tatau na fai ni kou hairnet. O kou so se faafai e ke silafia. Ke faigaluega i se faleaiga, fai sau hairnet. Ina ia ke mafaufau foi gale. A pau le utu e kasi i totonu o le meaai ae tapuni ai le faleaiga, o fea le isi mea o le a maua ai lata galuega? Fea le isi mea o le a maua ai lata galuega? Ae aua kasi se utu e palasi i totonu pe ua ka vaai mo le puaa e ave i le faka foi lele i taimi o faalavelave. Faamolemole, tatou galue. Ai foi la ua alii e ia faigaluega faleaiga le faafetai latou tautua outou o lo o galulue i faleaiga. Malo le tautua i si o tatou atunuu, a o le tulaga lena. E ao ona puipui mai si o tatou atunuu ma tapena lelei tulaga i taumafataga. La e manaia, vaega laiti na. Ia, faatoese le kamupani i Niu Sila i tuuaiga sa i luga o upega tafailagi. Tuuaia ai le Minisita o le Matagaluega o Leoleo i Samoa nei i lona aveesea maia o se vainu suamalie ae le i totogiina. Ioe. Ia, o lea sa agiga i luga o upega tafailagi se video clip faapea mai ua gaoi, o le upu lena, e le Minisita, ia pe ua savali ese le Minisita e le i totogiina le tulaga i ana i lana faatau, po o le a. Ia lea la ua faamanino mai, ua faatoese le kamupani ona o le tulaga afaina ai o le tauleleia o le afioga i le Minisita o le Matagaluega o Leoleo i Samoa, ia tailo i ai. Tailo i ai, ua alu faatoese le kamupani. Lona uiga e faatoese 10 sui na resitala i le malama analeila i le tatou aiga faaupufai, po o le tatou Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Silia i le 20 sui, tatou pakipaki. O au ia matua ia ou pakipaki. Ioe, fai atu lau tala sao lava, na ou maua loa le tala lea. Ke loa le mea na tupu. Ke fai atu ana i ai lava nisi ou lima faaopoopo e ave ai le taavale o tiai le fouli a o pakipaki. O le mea o lo o tulai mai ma faatumauina ai lou manatu i le lagolago a le atunuu i le itumalo. Faafetai i itumalo o latou talitonu i le faigamalo lea, lea na tulai mai i le 2021, ma o lea ua toe latou filifilia e faaulufale i ai o latou sui tauva mo le faiga palota o le 2026. Ioe. Silia ma le 20 sui, e le mafai ona faailoa i le taimi lenei, ae ua uma ona resitalaina. Se i ai lava se taimi ona aumai tuusao foi laia lea o se talanoaga ma le sui o le tatou, ia po o le taitai o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, ia po o le afioga i le Laauli a le Malietoa, ia ona faamanino uma loa laia o tatou sui ma itumalo o le a faasauni e tamoe mai ai. O le mea moni, ou te faapea atu ma i tatou uma o lo o i luga o le tatou live, i luga o le YouTube ma luga o le Facebook, i le tatou aiga, le afioga i le Taitaifono i le Laauli a le Malietoa, ma i latou e toa 20 o lo o i ai i le lagolagoina pea o le tatou Vaega Faaupufai, matou te toe faatumau le matou lagolago. Ioe, matou te lagolagoina pea le tatou Vaega Faaupufai. Ioe, e le i malepe le tatou Vaega Faaupufai ona o se isi tulaga. O le mea moni, ua malepe ona o le aufaomea, o le aufoumalo, a o le ua tuai mai le HRPP. Ioe, tuai mai le taitai o le HRPP, fai mai o le aufoumalo ia, le 20 lea. Leai. E tumau pea lau lagolago, ou te talitonu e faapena foi finagalo o le atunuu o lo o i luga o le tatou polokalame i le afiafi lenei. E lē suia lau lagolago. Ioe. E le i suia lau lagolago talu ona tulai mai faafitauli nei. Ma e o le faafitauli lea, pei lava mo le ipu malamalama foi lele. Tilotilo mai foi laia, mai la lea ou te iloa atu outou. E pei lava mo le ipu malamalama foi gale, le faafitauli lea. E pa mai le mea lea, le pomu lea, ua leva ona tilotilo atu i ai le atunuu. Ua leva ona tilotilo atu i ai le atunuu. A o le taua foi o le pa mai o si mea lea, ua silafia ai e le atunuu ma itumalo, tagata moni o le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Ioe. Lea la e toe faaauau le resitalaina o tatou sui aua le faiga palota, ia, mo na faailoa aloaia mai loa laia lea e le Taitaifono po o le afioga i le Taitai ia Laaulialemalietoa. O ia lea o le a mafai ona faailoaina mai i se taimi o lumanai ia o tatou sui. A o le uiga o lau tala, e faatumauina pea lau lagolago ma lou avea pea o le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ma Vaega Faaupufai ou te toe lagolago i ai i le isi faiga palota i le lumanai. Ioe, e le suia. E le avea mea ia e tupu i le taimi nei ma mea o le a sui ai lou talitonuga. Leai. Ua oo foi i le taimi ua tatau foi ona tatou tilotilo i se isi suiga fou. Ioe. O mea tonu lava ia tau ua lape. Lea. O lape tonu lava ia le toaono lea ua tutuli ese. Ioe. O lape tonu lava ia o le faigamalo. Lea ua ese na omai i le anavatau na ala ai ona ui mai ma manumalo mai, a o lea ua omai ese le latou savaliga ua i ai, ese le latou pomu ua faapa. Ia, talosia ia le tatou faamoemoe ia i ai lava le filemu o le Atua. Ioe. I mea o le Vaega Faaupufai na tapena ma faatu e le Atua, na o le Atua foi na te aveesea. Atonu o le auala lea ua aveese ai tagata nei. Ma o le mea moni, tatou aloalo mamao mai le mea lea o le atamai. Tatou aloalo mamao mai le mea lea o le tele o tupe. Sui tauva, le uiga o lau tala. Tatou aloalo mamao mai mo le tagata atamai, tatou te tusilima i ai e sau. Ioe. Tatou aloalo mamao mai ai. E le i magaomia ni au faifailoga i taimi o tatou tuaa mo vae. Sa tauasaina le gasu o le taeao. Sa tatou le magaomia ni au faifailoga. Ioe. Sa le magaomia ni faailoga o ni tipiloma, o ni tikeli, o ni kangfu. Ia lea, ua vaai la le sasa a le au kangfu ia ua i ai. Ah, lea. Lea ua o tusa meme, ua taumafai latou te faoa le pule. A, ae vaai ai i le faanaunautaiga o le tatou Atua. Lea e olo le fua, toa le tai. Ioe. Ua laki, ua laki e le o ni fua e olo atu loa ma, manifi ma ma. Pe o tatou alu i upu o le atunuu. A lea e olo lava le fua. A, ua olo, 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 olo. Le a le mea o lo o tulai mai? A lea e filemu lava. Ioe. Aua ana aumai le faamaualuga o le toaono ua tutuli ese, ma i latou ia ua savavali ese e 15, le minoi minoi e, o ia foi nei le minority. A, ana aumai le latou mea lea ae faatau, a, ua la e i ala o le Tulafono. A, ae faatau e le, ia, ailoga o le finagalo lea o le Atua. Ioe. Ia, o lena. O lena. Ia, o lea e faatasi mai ia. Alofa e, malo Masi. Ia, alu e lagolago le kou HRPP. E pule lava oe ia i. Ioe, a tu mai pea matou ia, lea e fai matou tala i le matou Vaega Faaupufai. Ioe. A faapea o lea e te matamata mai i, ia, faafetai lava ua maua ai foi se isi tagata faaopoopo o le matou polokalame. Ioe. Alu oe e oloolo ane le fua i o, ia, a o lea foi la matou olo fua atu matou i nei. Ioe. Ana faapea nei faafetoai. A. O le a le mea o le a i ai? Le a aka le tiapolo. Aka e e le tiapolo. Ioe. Faapea le tiapolo, oi, lele ua pa si mea na ka manao ai. Ia vevesi le atunuu. Ioe, ia vevesi le atunuu. Ae a le tulaga o lo o i ai nei? Le au akamamai ua savavali ese. A, le au akamamai ua fia, ua latou fia pulepule kukū le atunuu. Ae a le au tatou talanoa, tulou lava le paia o itumalo ma nai sui le tatou 20 lea. Ae a le au vaivai ma le au le taualoa. A lea, a le faatasi ai le Agaga Paia o le Atua. A le fai ai le Agaga o le Atua, olo le fua. Ioe. E le i fai mai le Atua e kogi le fua. Leai, la e fai mai olo. Olo. Lea la e olo a. Le a le tulaga o i ai? Filemu mea uma. Filemu mea uma. Ioe. Tali le faiga palota o le 2066. Ioe. Aga faapea e le o se Atua alofa. Ua leva aga fetoai fua. Leva aga faaletonu mea. Ae fai mai le Atua, a, tatou saili malo i lalo. Pei ona augani ai le taitai. Pei ona augani ai sia tamalii, Laauli a le Malietoa. Saili malo i lalo. Ioe. A lea. A lea. Le a le fua aliali lea ua i ai. Vaavaai e tatou te oloa le fua ae maua ai ma le fua aliali. Le a le fua aliali. Silia i le 20 sui mai itumalo eseese. Lea na resitala i le malama analeila i le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ioe. Se i tatou vaai la i le fua aliali e le o tuulafoaiina tatou e le Atua. O lo o aumai pea e le Atua lana lagolago ma aumai ona tagata. Le iloa po o le finagalo lea o le Atua. Aua le toe aumaia ni tagata atamamai i totonu o le tatou Vaega Faaupufai. Leaga e lelei leaga le atamai. E i ai le atamai e lelei, e i ai le atamai e matuai taufelei. E i ai le atamai e manuia ai aiga, e i ai le atamai e faalumaina ai aiga. Ioe. Tatou o e aumai le atamai lelei, ae tatou tulei ese atu le atamai e taufelei. A lele, lele, lele ua o taufelei mai. Ioe. O le mea e faafetai ai, e le o ni mea tau, ni mea matuia, lea ua ala ai ona fetotoai faapea le Vaega Faaupufai. Ioe. Ma ou te talitonu, le 20 lea e totoe i i, la e matuai fai filemu ona e a? Faauouo i le Agaga Paia o le Atua ma ana agelu i taimi uma. E fai filemu. Ae a le 15? Le a le 15 le se paki. E le o malolo. E le o malolo. Ioe, e le o malolo. Manaia finagalo o le atunuu. Ma e silafia foi e le Atua. E le oge tagata, e le oge faipule, e le oge i matai si o tatou atunuu o Samoa. Faafetai na itumalo lea na momoli mai o latou sui e silia ma le 20 le malama na leila ma resitala i lalo o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ua savavali mai lava o lo latou loto e talitonu ma faatuatuaina le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ioe. Leaga e lelei le Atua. Ioe. E lelei le Atua i so o se taimi. Taimi uma. Lea vai le ua kakagi mai. Ah, e lelei le Atua. E le tuulafoaiina tatou e le Atua. Ioe. Talosaga i si o tatou atunuu, tatou aulagolago, aua ne i o tatou toe talitonu gofie i ni taufaaleaga mai le isi itu. Ioe. Lea ua matau atu ua i ai nisi o sui o le 15 lea, lea ua latou tulai, lea ua latou avea nei ma pulega a Malo. O le a resitala mai lalo o le HRPP. Ia o, enjoy ai ngā kou last time. Pe ia le vaai a se tui ia ke o kou molemole, molemole, molemole kingi fangu foi lele ua leai se mea i totonu. Ioe. Kou ke koe foi aku i lima o se tui, fai mai se tui, ai, o mai, o mai faaatoa le tatou fuainumera. A o le tulaga lena. Le atunuu pele, aua ne i o tatou seetia gofie i ni taufaaleaga, o ni tala e tusitusi. Ia, e i ai lava le atunuu, faamalo i si o tatou atunuu e tusi mai. Mau e sao le aua le toe mulimuli i na itulau. Itulau na na e la faaseseina lou mafaufau. Mulimuli tatou i tatou polokalame faifaipea, tatou tapena o tatou loto mo tatou agaga. Tapena faatasi le Atua ina ia maua le tali o faafitauli o lo o i ai nei. Ioe. Ia, o le tulaga lena. Faafetai itumalo, faafetai i aiga, faafetai i le tatou lagolago. Ua ua matagofie le tala na maua i lenei aso. Ua mafai ona resitala nisi o sui o le a tamomoe mai le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi mo le faiga palota o le 2026 po o le palota lea. Tatou oo mai loa i le faiga palota i le Tulafono lea ua saili se finagalo o le motu tele i Salafai, lea ua i Salafai. Tatou iloa lelei, o le 90, 95% o Salafai e mumu atoa. Ae i lau vaai atu i le faiga palota lea o le a le lumanai nei, o le a le toe i ai ma se lanumoana i Salafai. O le a red atoa le mea. Ioe. O lea la, lea la ua oo i ai le Ofisa o Faiga Palota ma saili se finagalo. Saili se finagalo o le motu tele i Salafai i Tulafono Tau Faaofi, po o le Tulafono Faiga Palota po o le Faavae, i lona vaega 44, ia, i mo mea o sui o le Palemene ma Tulafono o Faiga Palota. Ioe. Lea la ua faapea mai, saili se finagalo o Salafai e tusa ai ma le palota mai o nai o tatou aiga i atunuu mamao. Ioe, i nai o tatou aiga i atunuu mamao. Ia, o se, e ese lava le faigofie o lau tali lea mea. A ou iloa o la e aoga mai lota aiga mai atunuu mamao, ia o le a le mea o le a vaoia ai lana palota? Sau e faatino lana aiatatau. Ia, ae a mafai loa ona palota mai, palota mai. A, afai palota ai se atunuu, a o lea e i isi atunuu a latou sui, a, i ta latou tagatanuu, e fai atu ai i inei i ofisa o latou amepasa. Afai palota a Amerika, e palota atu ai i tai i le ofisa o le amepasa o Amerika. Ioe, i latou o lo o i ai i Samoa nei. Ae a tatou mafaufau i le taua ma le sao, ma le sao tele o nai o tatou aiga i atunuu mamao, e le fesiligia. Ma ou te talitonu foi, o le matuai kali o kali lea la a aumai e Salafai. O Salafai o le motu e fai mea mafai, e le tau fesiligia le tofa. Ioe, na tilotilo i fua o Salafai fai mai, omai, omai loa. Matou te lagolago e faapalota. Ia, e feviga ai i fafo i faalavelave, toeitiiti tai vaiaso ma vili i fafo i faalavelave. Tai lua tai tolu faalavelave i le vaiaso. Ae o le a le amanaia o le a? O le a le amanaia o le a? Aua ne i faaseetia fua o tatou manatu i manatu o le HRPP. O le latou mission nei ai, ia aua ne i palota mai au tatou tagata o lo o i atunuu mamao. Ioe. Aua ne i palota mai o tatou tagata i atunuu mamao. A ia tatou talotalo tatou i le FAST, ona o le folafolaga sa fai, e amanaia le tautua ai taumalele a nai o tatou tagata i atunuu mamao. Tatou ia i Samoa nei, e ta le 10 la e moe. Na ona fia faasauni o tamaiti aoga o age toe momoe. Ioe, ma la popoa ia le momoe. Ae a ia nai tatou tagata i fafo? Tai lua galuega a isi. O isi e tai tolu galuega. Ioe. Le a le mea o le a vaoia ai? Le a le mea o le a vaoia ai? Tuu i ai e fai se latou ai, se la, faatino le latou aiatatau. Aua ne i o tatou seetia fua i tala a le HRPP. O le mission a le HRPP, aua ne i taunuu mea ia na folafola e le FAST. Ioe, Salafai, ia, leaga tele foi lo outou sao i le faiga palota o le 2021. Tele lo outou sao. Talitonu o lo o tumau lo outou lagolago i le aiga faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ioe. O le talitonuga lena lea e i ai. E le i suia le finagalo o Salafai, pe ua faapea mai Salafai e aveese le latou lagolago mai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Leai. Se i vagana la, ua pa se pomu o le 15 lele latou te vaaia le Malo o le taimi nei, ona le taunuu loa laia lea o le fuafuaga lea. A, ona le taunuu loa laia o le fuafuaga lea, pei ona faatalanoa e le Ofisa o Faiga Palota. Ioe. Se i vagana la, ua o le 15 lea e tutū faatasi mai ma le 18 o le Hero PP. Ia, ona le tupu loa laia o le tatou faamoemoe. O le a le maua ai loa ma le fuainumera e lagolago ai ia le tatou faamoemoe. Ae ia aua ne i galo ia te i tatou le lagolago a nai o tatou tagata mai atunuu mamao. O ka so latou sao, ioe, o ka so latou sao, a o le tele foi ia o nai a latou mea o lo o totogi i o la atunuu. E i ai nisi o tatou aiga ua motu o latou fale. Aua e mafai ona faatau motu lou fale i o. Ae le mafai ona e momo atua le fanua. E mafai ona faatau motu lou fale. Ae le mafai le fanua. E i ai nisi o lo o togitogi lava o latou fale mo kesi. Ioe, talofa e. E totogi mea uma. Ae a si o tatou atunuu i Samoa nei? Ai lava na o le cash power, pili o le paipa, o lau tara, o lau tira, o lau toro. Ioe. Ia ma lau kipi. Le a la le mea la alai o tatou le ave le avanoa se i faatino mai ai se sao o nai o tatou aiga i atunuu mamao. Ioe. Afai o le finagalo lea o le Atua, fai. Fai. Musuia ona taitai e fai. Fai. Se i vagana ua au le 15 lea i le 18, ona le tupu loa laia. Ioe. Ona le tupu loa laia. Ia, tatou tala mulimuli mai le Matagaluega o Malu o le Malo, ia, o lo o faagasolo suesuega a le Matagaluega o Malu o le Malo i se maliu na maua i gata ia matou i Faleula. I se tino maliu e matauina o le 30 i le 40 tausaga le matua o se tamā po o se alii, sa faapea ona maua i tafaala ua maliu. Faamatalaga mai le Komesina, e le i i ai ni manuaga e faaono atagia mai ai o se faaoogalima na mafua ai le maliu. Ae ua ave se tusi po ua tapena se ripoti a le Matagaluega o Malu o le Malo ma le Ofisa Suesue mo le pule o maliu ina ia aumai se faatagaga e fai ai se taotoga faapitoa. Ioe, i se paaga faamoemoeina mai le tatou alaalafaga i Faleula faapea mai, ia, na i ai isi fevesiaiga a le ua maliu i mea o taufanua ma nisi aiga. Ia, a o lea ua faafuasei le malama ifo o le taeao le Aso Toonai, ia ua maliu i autafa o le auala. Ia, se i talia se taotoga faapitoa e maua ai le tulaga o le a foi nei, ia, po o le mea ua ona i se vailaau, ia ua ona vaega na. O isi manua e le o ni tulaga foi na e te vaai atu e aliali se manua, ae kauga se lavea na lavea ai. Ioe. Ae kauga se lavea na lavea ai, pe lavea le maea alio, maea alio o lona ua, ma maimau ai le soifua. Ia, po o se internal bleeding. Ka foi lele ke le iloa atu se manua i fafo ae siaki atu na taotoga faapitoa. Ia, ua piliki i totonu o le ulu se i tulou. Ia, se i talia. Se i talia lea mataupu. Ia, o le isi lava tuualalo i si o tatou atunuu i mea faapea. Ia, tau faaeteete lava le feoai i le leva o le po. A ua oo loa i le taimi a e alofa oe ia i lau fanau ma lou aiga, e leai lava se mea e ala ai ona e fealuai po. Leai lava se mea e ala ai ona e alu foi i fafo ma lou fale i le po. A, le taimi nei, e ua tataa faatasi loi ma mea o loata. Ioe, ua feini. Tulaga lena. Aua ne, aua ne i, a e alofa i lou aiga, tausi lou aiga, ia faamuamua lava lou aiga. Ioe, faamuamua lou aiga. Aua lava tatou te vevesi i ni tulaga foi nei e te iloa e le maua ai se meaai a lou aiga. E te iloa e le aai ai lau fanau. Ioe, ave lava le faamuamua i tulaga i le tausiga o lau fanau ma lou aiga. O le mea lava tatou e mataitu. Aua ne i o tatou mafaufau fua e, a mea tatou te o atu e vevesi i le isi pito ma le isi pito. Ia, ona o tulaga i mea faapena. Ioe, se tuualalo lena mai le faleoo i Samoa nei, faamuamua lou aiga. Aua tatou te asosi fua i mea o le lalolagi, ae maimau ai le soifua. Ioe. Ia, lea la ua talosaga mo se faatagaga a le coroner, po o le pule o maliu, e fai ai se taotoga faapitoa mo le tino maliu lea e matauina o le 30 40 tausaga le matua, ia, ma aumai se ripoti po o le a le tulaga i lona maliu. Ae o lea tatou te le iloa po o fea mea ua, po o a maliu ua ave i ni faatagaga, ia fai atu ai foi. Aua o lenei lava e le o manino mai, la e aumai le talosaga a le Matagaluega o Malu o le Malo, a i ai se isi i le afioaga o Faleula, a i ai se isi e iloa se faamatalaga e uiga i se tala o lenei faalavelave, faamolemole faafesootai le Matagaluega o Malu o le Malo, pe a faapea o e silafia se sina faamatalaga e uiga i le faalavelave lea. Ioe, ripoti i le Matagaluega o Malu o le Malo ma faaoo i ai le tulaga i faamatalaga e pei ona e silafia. Ia, o le tulaga lena. Ioe, o le tulaga lena i le tatou talanoaga i lenei afiafi. Ia e talitonu foi le agaga ma le faamoemoe, ia o le a faagata mai i. Ioe, ua oso alo kakale ia taumafai atu lava ia faataunuu se tatou talatalanoaga o nai vaega na ou tapenaina aua lau faafofoga tapuai. Ioe, mea lea i le atunuu pele, ia la faagata mai i. Asu atu vai malu i puega ma faamaualalo atu pe afai ua i ai se gagana ua le tautamalii i lau faafofoga. Ioe, ae a faapea o faamalieina lau sila maimoa lenei afiafi, ia aua ne i galo ia te oe, like le tatou polokalame, share and subscribe. luga o le YouTube, like, share and subscribe. Faamolemole lava, ia, pe a faapea e faatumauina pea lou fiafia ma e lagolagoina lenei faatauvaa. Ioe. Ia, mo i latou o uō foi nei e faafoliga i luga o tatou polokalame, alofa tele mo outou. Faamanuia le Atua. Faamanuia le Atua i nai faafeagaiga mo latou faletua o tatou faatasi ai, o nai tinā ma tamā matutua. Ia, aoga a nai fanau ua toe tapena, lea ua toe faagasolo i le amataga o lenei vaiaso, ia, ma aoga ekalesia mai le la vaiaso, manuia tele le tou alo atu i aoaoga a outou fanau. Ioe. Outou ia fanau o i luga i aoga kolisi, faasolo atu i Universite, se i tautuana, se i tautuana. Ia e mafaufau a le taimi umi na e aoga mai ai i lalo o le primary school, i le aoga faataitai, le pre-school, sau luga i le pra school, ia sau luga i le primary school, ia lea ua e oo i luga i mo mea o aoga maualuluga, faasolo atu i universite, vaai sou sao taua i le galuega fai a nai ou matua i le taumafaiga o lau aoga. Aua foi ne i e mafaufau i le tulaga o lenei soifuaga i le mauga gaosa o i ai. Ua te ia la ua vave ona fai atu lou toalua e le i taitai ona uma lau aoga. A o se tuualalo a Kota mai lalo o le faleoo, fai lau aoga ia lelei. Taumafai ma ia luitauina lou mafaufau ia maua se lumanai lelei o lau taumafaiga, o lou sao lea ma lou tali lea i nai ou matua. Ioe, ia, faamalulu i si o tatou atunuu, se gagana ua le tautamalii, faamagalo mai. Tatou feiloai foi i le taeao, i le aso a taeao i le taimi masani. Ia, ae o lenei taimi faafetai Lupe Matasila ma le tatou aiga o le Moatoga, faafetai Fuimaono Sufali, ona o le faaauau pea o le tatou galulue faatasi, ia ma le tatou Moatoga Company. Ioe, tulaga i meafale, tulaga i masini, vai fale natura, ma le tulaga o le tatou faletalimalo. Ia, faafetai tele i tatou lagolagosua e pei ona i ai, ia, mafai ona auina atu tatou polokalame i afiafi taitasi. Ae, mo lenei taimi, faasoifua ia, manuia tele faiga malologa ma le amataga o lenei vaiaso. Faasoifua.